No kuhu me lämme täna? Aleksi juurde. Täna interdrifti. Interveter. Nüüd läheb sõiduks. 12 seconds later. Jumal tänatud rohkem juhtunud. Kus sa paned sellest juurde? No siin on praegu. No enam ei ole. Tule oleks 2 ringi veel sõitmis oleks samamoodi nagu eile juhtunud. See küll. Jep, siis on selge ju. Mida? Termostaat on putsis. Ei noh. Siis on see selge ju. Aga kuidas seda korda tehti? Ei, see on nagu hulgüdme, siis see on kuum. Siis on sama iga. See nagu sul ette. Rock ilus töömees. One eternity later. No nüüd hea, vaat siia taha. Ta võid sutsu saada. Suru nagu jalaga, suru sinna peale nagu. Ta võid sutsu saada. Suru sinna peale, et see kinni jääks. Jah, nii, et aed olnud. No vaat see tahab isa. Kuule seda, tee seda, rebi. Tule siin nii libe. Never fucking with a lane when we riding in the mist, nah. Like I'm riding with your bitch, got a tens in me pocket and a bottle full of drinks. 5 racks in the bank, put it all up on me wrist. Never fucking with a lane when we riding in the mist, nah. Night time and I'm creeping through the mansion. Black gems on me. Kõik teeb. Ära väga keera, sul on seal nagu pass. Ära ma vaatasin, nüüd on puts ka. Mis ma äkki vaatasin, et nüüd on läbi ka. Vaatame vari.
tõesti oli norm. Aga seal on veits vale sagedus. Ma ei oska siin sagedust küll vahetada. Siin näe diski. See on diski. See on. See on nii natuke. Kuule mõni. Ma ei tea midagi. 1 week later. To my mother, AT killed this. Fuck is you talking about? Still fucking with the Paw Patrol when I hit the block, niggas run like when the law patrolling. Call a plug up, I need the softest blow. He dropped another baby off, so I bought a stroller. 4-5 Glock, this bitch is dropping polar. Keep it in my hand at all times, could've bought a holster. Just dropped the bitch off and made her walk back over. Used to drink a pint and drop a burst, now I'm talking sober. I guess I'm talented, hit her with the soda, now it's stiffer than a mannequin. My nigga ate a headshot, put out the fragments. My other nigga took a leg shot and died from panicking. Lil' cuz want an egg, fucking necklace. How you want it, over easy, or I can scramble it. I got a plug in New Orleans, he went to Grambling. I'm sick, I ain't got no high tech, cause that's my medicine. Spend my money on the 6 or 8, but I ain't gambling. Please don't try to run off on me, cause I ain't having it. But I drop the whole clip and let you have the shit. Freak my black and lift the wrong end on some backwards shit. Damn, I'm glad it went up last. Oi, ütle sa isik kõige nii. Oota. Noh, tule välja. Ai vittu. Sõita ka ei oska. Mis te siin kässa nüüd panite? Ai pon. Rokki, mine, saad välja. Sõita ka ei oska veel nüüd. Proovi. See ei jaksa, saab see. Näed. Oota, lükkame tagasi. Kork tagasi lükka. Oota. Noh. Türa, esirattad isegi. Tere kõige parem saad aru, et ta isegi kihuta, kui ta võib rahulikult teda kui kodagi vaadata. Tal mingi läks pinni. Ta proovis vaata, ta korrigeeris nii palju. Aga lükkame, selle saab lebo välja ju. No Rokki! Täiesti või? Näe siit, täiesti puhas. Pärast on mingi kuradi velg on kätkine. Mine munn! Mees!
naudime. Aleksis vist ära läheb, väga külm on ju. Naudime Rocki juurde just. Räägi ankru. Keegi tuleb. Räige ank on Rocki reaalselt. Pani räigelt külge endast, aga ei läinud üldse. Aga räigelt on.